Kalau mari kanang lemah aja. Ya? Ida Hyang Hyang Durga. Ibu Durga. Nah. Sesuunan ring Prajapati. Nah. Telung dina, telung peteng beli ditu menang. Mula yasa kerti paling bedik. Telung rahina, telung peteng mula yasan. Mémé Ratu, jak utang ibuan beli to, jak untung ke pasih. Ngudiang nunas pamargi kemu, nunas ngudiang nunas kéné kéto kemu. Hah? Nunas sing tiang lén-lén beli naba sakti. Ané tunas tiang abesik kan beli. Pokokné goban beli pang bagus, pang idang tiang pules ngajak beli. Untuk seorang istri. Man. Ya. Kéto mangké adatin koné. Saja ritatkalaning kula, marang jana ngrastiti bakti ring Ida Hyang Hyang Betari. Sida tetur Hyang Hyang Betari mapica wara nugraha kapining. Kan begitu? Mapan né sida ngruat, tan sida anyupat. Né sida ngicalang saroning leteh sebel kandel ring angga sariran kula sing jana lén tuan. Ibu pinaka ibu ané nglakadan anake muka kula. Aduh, pinaka ajin kula né patut ngruat, ané patut anyupat anake muka kula. Né, né, né malu, né malu. Beli kemu telung dina, telung peteng ka Prajapati. Ring pangulu ning setra, nunas pamargi, nunas apa dané toton panugrahan? Biasa, Gusti. Yén malu, tetujon beli ngudiang nunas panugrahan kemu. Pang sida Hyang Hyang Ibu Durga. Mapica pamargi, pang sida ngicén panugrahan, pang sida kula nyujur Brahma dina. Aduh. Ring swarga dina konatan anak gedé. Beli titiang manawakan jaket beli salah tampi. Kala sing salah tampi, kala sing pelih, karena I Déwa konen tata sauning kapining anak. Beli, beli kemu nyujur ke sunya loka, beli kal mati kena. Tuh, pinaka panugrahan Hyang Ibu Durga sané wau tama. Sing lali, kala ngidang nyujur swarga. Kal matah-matah kéné beli nyujur swarga loka kéto. Matah-matah kéné. Kal nangkil ngajen beli ditu. Nggih, nggih. Mangkin dumun. Itu nyi satya né kenabi. Nabi. Yang gelah beli gelah sing mawali yang memang. Ben, aku ya mati masa jeneng jeneng. Wéh. Sing mati. Nak nangkil, nangkil. Oh, nangkil ka ajen, ring ajen itu ring swarga. Mangkin dumun Ratu Gusti Putra. Mapica panugrahan mau dong. Panugrahan ané matan, agni nguru, agni malayang panugrahanipun. Manus mendiapi. Sadurung mrika Ratu lunga, titiang sampun siaga boga di kering perantanan. Swadarman tiang dados salanti rabi pang mamargi mangkin beli. Ajeng. Dina mangkin nak kedoh pajalan kita. Nggih. Titiang kasarengin panyeroan beli Madé Désa Rai, sampun sayaga ring perantanan. Suba sayaga. Sampun. Yén suba kéto sedeng lunga ada paman. Iya. Monto yasa kerti kala di pangulun sétra. Iya. Sedok kadi rasa. Iya. Jalan jemak. Terus, terus, terus. Aja ngene. Dados. Lewat kan jadi. Enak kok, mangga. Eh, banyak ngelih-ngelih. Ah, kan landung-landung gitu. Landungan. Banyak adané pemutang, adané né masjid, jeroné nang saya. Nah. Kéné pada dadi kurang. Yang berlagi. Kalian aluh dadi aluh. Kalian aluh dadi aluh. Kenapa? Cang. Konen ben, konen ben panak nage nyonyo, konen ben kurang nage nyonyo. Kalau bisa jadi nyonya, nyonyo pecah. Neno sama. Kalau dia pecah, tinggal lagi dua. Dia ingat gue dari Nando. Itu ada. Kari, kari. Apa bang tolong ajeng yang ini? Niki piring. Ya. Niki tuh. Apa nih? Hah? Apa nih? Ini mau minuman. Imut sekali warnanya lo, pink lo. Kayaknya kena tuh potongnya gini, gini. This is fried chicken. Weh. Fried chicken, kondén, kondén. Woi, babi guling. Ada jenang kusut ya. Dia lain pesuciannya, Bang, itu lain. Di sisi lain. Ampun. Apa nih, Bang, ya? Ada gombel. Nggih, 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 nggih. Malih jebos, semeton tiang makasami, para-para tiang, ampun bes paek drika nyén nggih. Malih bénjang malih jebos napi ngorop drika nggih. Nggih. Kebarang bakun nyén. Sugih, ini upah yang lima. Happy birthday to you. Sing, sing. Ada ulang tahun. Oh, dah ada apa ya? Nika. Oh, dah, dah, ini dah. Ada nenek kapasian dulu. Pan. Kabar, kabar. Dona, Dona. Oke, Pak. Ada aja matang gedé kan ya? Nawang Ratu sesuunan titiang. Sing, sing, sing. Ada di pasar kan aja. Nah. Wah, korek manira maya, Bu. Wah, ini boleh. Ibu kang mara be guling. Tapi hidup kang, hidup korek apa? Ini korek. Ini manira apa korek? Sing pocol dadi lubang. Jangan nonton kapuak-kapuak di dia. Ini ngentut tuh. Awan plét. Malam babi. Nah. Di kéné-kéné kan sama sakian di bawah jamuné, oh. Nah, yang alon né, yang ngantos. Eh, cara camping di Kintamani ya. Cara bisi ngegrill rasanya. Ini mana ada cupak. Eh, Pak, Pak, gelas nak kami deh, Pak. Udah siap, selang beda apa, Nak? Yes, eh. Ibu nak udiang nih. Ada lah udiang kan, oh, padahal lagi libur. Ya, siap. Tunas penyumpatan cupak. Sing lah gaé, Kang. Terus siap nih, siap. Ya, awak nih, Pak. Awak nih, Pak. Apa aja lah gaé? Sing udah ini mentok-mentok, gaya apa, sing? Wéh. Wéh. Awak. Sangkaning percaya. Sangkaning yakin, pidan taén sengkala. Oh, Nyai Lalung. Wéh. Boyo, boyo nih. Ini boyo. Pakai segar, mas pang segar. Segar. Pidan taén ulung. Oh. Taén labuh. Pidan. Terus? Oleh nama ring Ida Betara, sesuunan Ratu Cupak, itu segar. Oh, beda. Tipe segar itu menjanji. Bukan aturan, yang sesidat-sidat. Oh, beda. Oh. Beri labuh. Niki sing ada meseteng, niki sekat. Jangan wénten turi bareng. Biasanya ada nu bayu cupak, mesti kan? Ada. Di apa tuh lekat? Di sasih apa nih, tuh? Ada apa? Nyak apa nih? Anggisi sepon. Nggih. Sing, Ibu, bisi kebus-kebus, sok pingsan, yuk, sok watang, deh. Hah? Melang, melang, Bu, sekejut, siap. Mani, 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 request siap kancing, ang, pang dadi adu ke jumah. Ini calon nih. Calon apa? Calon apa? Kayak nih. Di Kerasan. Oh. Ibu nak dados tunas ayam itu nggih. Nggih, ubuh angon pengidar-ngidar minta. Jauh dari sini angon pengidar-ngidar. Ada ini kalau kelarang. Itu bibi sing dadi bibi pemadang. Né ada nini uli di. Siap. Weh, udah siap orang dari jumpa naik. Oh. Nyi siap naik. Nyi siap pantas nih. Mula kasih mata ada manukon. Yang iring nuhun wang supada jagi yang enteng nyirat pasiram nih. Ah, kita nuhun. Ragané mau balik. Ané muang tiba ni malu. Nggih. Mula maan masih dini. Ayah. Dané kasungkanan cokor. Oh, kénten. Di tatkala ni kula mamargiang, nedunin sajeroning taksu tupak. Nggih. Dané minakadi dini nunas panugrahan dini, nunas tangga dini, ban jatu pinaka ajengan, nggih, jatu pinaka minyak sajeroning, nggih, ling, sida, enak, sida. Enak. Nggih, tepuk tangan, nuhun. Ibu. Oh. Nah, seger. Seger. Apan atu pinaka pisaman Ida Hyang Hyang Wiraga. Tapi nika, kapica kapining kala pinaka panyubatan anaké buka kala. Nggih. Panugrahan anaké buka kala. Kénten. Kala wenang, kanyubat, angruat, saraning manusané. Oh, kénten. Ané cén. Né sing betul nika. Ané lekad pinaka dina Angara Kajeng Kliwon. Angara Kajeng Kliwon. Utawi Angara Kliwon. Oh, Angara Kliwon. Selasa Kliwon. Oh, yén wénten sané nak alit lekad ring rahina punika, wenang polih panyupatan cupak, kénten? Yén sasidan, sidan. Saurip sida nunas pisan. Oh, kénten. Apan ring dina ané to pinaka kawayangané cupak. Oh, Selasa Kliwon. Nah. Nggih, mangké sampun satukan, ampun galak, Selasa Kliwon, nggih, Selasa Kliwon. Né jani, boya ja kala ajeng, boya ja kala wéra. Nggih. Niki wénten minakadi panjak wenang kula ngamargiang. Nggih, nggih. Sing kanti kula pun madan promosi, nggih, yén mula saja pangayah, sing ada pangayah ané madan promosi. Nggih, nggih, nggih. Niki real niki, teman-teman, makontak niki wau mriki dagang. Hyang Pakulun Paduka Betara. Sida ngadeg Paduka Betara Hyang Hyang Wiraga. Sida ngadeg Paduka Betara Hyang Hyang Wisnu. Sida ngadeg Paduka Betara Hyang Hyang Iswara. Sida ngadeg Paduka Betara Sang Hyang Mahadéwa. Sida ngadeg Paduka Betara Sang Hyang Siwa. Pakulun panugrahan Paduka Betara Dinas. Sareng namu panjak Paduka Betara. Sampun sida pakulun Paduka Betara sami. Mapica wara nugraha, mapica segara rahayu slamet sareng namu panjak Paduka Betara sami. Sida wastu ritatkalaning rahina mangkin. Ana marwantening natar Paduka Betara iki ring kalangan Ayodya. Sida ngorah cupak wipraya. Ana jono sajeroning taksun palungguh iratu. Dados sajeroning pican iratu pinaka puwus, pinaka pamuput, pinaka panguntat, pinaka tambah sajeroning manusan. Aduh. Menang presiden yang ini. Kala ngelah sing kamu. Nggih. Ngelah sing kala uban. Kan berdua uban. Apa né kal bangun? Tapi tuah né pinaka sanang sang boga. Oh, kéto. Pinaka tambahan anaké. Oh, boga niki pinaka tamba. Wah, né kén kala ngidang mah. Kéto. Ah, ikut tunas itu. Nah, foto. Ampun. Nomor kuda mangkin malih, nomor kuda. Wéh. Sing. Tekaplok. Sing ada antrian nih. Sing. Beli Agung, mulai jebos tadi, icén Beli Agung nika dadi ajangan tapi bakal budal. Ajangan nggih. Sing Ampun urusan nika. Ampun urusan ada sampun nika. Cek, nggih, nggih. Ampun dados mangkin. Nggih, ngamolihang kerahayuan. Ya, dados mangkin mawali. Ya, silakan kembali ke alamnya ya. Nggih, apa nih, Pak? Paling bisa lagi ngapuk pun. Oh, dah lendeng kan. Tapi beda girang malih. Kok tua ah? Hah? Kok segar? Ini udah bisa di Banten, sudah apa? Ini nomor apa nih? Niki nggih nu wajib tuh. Kan sedurung ajeng nika, to wash hand, you know? To wash hand. To wash hand. Hand. Cuci tangan. Cuci tangan. Ah, kita kan. Ah, cuci tangan. Pang bersih tangan tuh. Pang bersih. Nggih, ngajeng. Aduh, alit-alit, bang contoh. Contoh. Pang bersih. Maka kan medan kuman masuk. Anak-anak kalau makan ingat cuci tangan. Cuci tangan. Cuci tangan. Kalau sebelum tidur cuci kaki. Sebelum tidur cuci kaki, sebelum tidur. Sebelum ajeng itu cuci tangan. Ada? Eh, adi batis kuman itu, Yan. Lima, Yan. Tangan, cuek tangan. Ye. Pekadung macam batis. Aduh, asal pakai cang dini mau ngoyong dari. Tangan tuh cuci. Ini bisa pekadung macam. Ye, pekadung nih banyak pun. Eh, adi minum, ah. Mana-mana kene. Baru mandi bawen. Ada rumah tangan, mantan ikut. Oh, tangan. Oke. Iya. Boleh tangan, sayang, ya. Masa cuci kaki pengen minum, ah? Rasa gula aren ada nih. Racikan tak itu lakono. Tuh. This is our chicken leg. Ya, chicken leg. Black chicken. Ya. Jelek bola. Chicken maksudnya. Tapi kenapa? Chicken tooth. Niki segan ampun. Ini apa nih? Saos tuh, saos. Tabuan. Apa? Tabuan. Ye? Berapa? Arah tuh. Aduh, salbut ini, boleh, boleh. Mulai. Kenapa? Menyala, menyala. Ada nak kecap. Nah, tabuhan, itu arak tabuhan. Arak. Ye. Ada mantrané, ada mantrané. Hah? Ada mantrané. Kan mantrané iki biasané nak macam-macam. Ah, ya. Biasa tuh si ketok, tok, tok, gitu tuh. Oh, iya, kalau macam siapa? Ah. Ada. Tapi kalau ini lah mantrané. Stop, teman, stop. Mantra sakti. Apa? Né mantra kedelun melajah anggon dia keter ke. Oke. Anggon di Kalang Ayodya. Nggih. Wih. Terus, terus, pirang nggih, pirang nggih, pirang nggih. Né mantra kasih sayang. Nggih. Mantra penyejuk iman. Nggih. Né mantra pang nyak ayamé, Sarjana langsung ayamé. Nggih. Langsung sarjana ayamé kita. Di mata ini pang sing udah disiap. Oh, pang naik level nih. Naik level. Oh, né mantra kasih sayang. Nggih, nggih. Kuat, kuat. Luang wa ulun paduka Betara. Iki nanak paduka Betara mangaran Gede Kupat. Ana mari wonten ing kalangan Ayodya. Wipraya kanyupat jeroning ayam puniki. Iki mantra kasih sayang. Om wa ulun paduka Betara. Om my love. Eh, ini my love, adi. Ya segan yang ninggal, saya kadang api, kadang. Wah, ini my love. Pun tidak di babi kecap. Ih, oh my love. Ini aja. Mantra kasih sayang. Apa nah ada mantra lagu nah, eh? Yén iluh kok demen kén kola, sayang kén kola, apa né sai kurang kola? Napi? My love. My love. Tuh, mantra kasih sayang itu. Ubah nah. Om, kita bikin romantis. Kita bikin romantis. Oh, enak. Oke, dah. Ya. Aneh, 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 aneh. Sepertinya kau memang dari Prajapati yang lain. Lah, mantra besik. Tapi, tapi. Lah, mantra besik. Nih, tapi. Pang sing kén kola viral. Nih. Gurun kola aja. Nyén. Sing di orang. Om Pakulun Paduka Betara. Lugra titiang nyupat sajeroning ayah niki panugrahan Paduka Betara Dalem Ampel. Sisian cuipet. Nah, langsung segar, siapa langsung segar? Nak memantra tuh. Nih. Panugrahan Dalem Ampel. Oke. Gurun kola nih. Nggih, nggih. Wis segar langsung batisnya kok. Bang Supada sampun nika berada siring tiangé. Nis naik. Petang nih, bé mani sang bederang. Nyi bé mani kan? Kéné nyi, tarik nyi dua, bé dua kebes, bé bederang nih nyi. Apa nih? Nih kau arak tuh, arak macan ini. Apa? Arak macan. Ya, arak macan itu kan singo. Kau nak kena kandus. Macan Balinese Cocktail. Tepuk tangan sareng penggiat-penggiat usaha lokal duwe. Nggih. Kenapa cuma kayak itu, Pak? Nih, ah. Ye. Ada si Pak ngendos. Endos mesti. Ampun nang begitu, ampun nang aja nih. Anggén keluar nya niki, nggih, anggén tabuhan. Tetabuh nih. Pasti. Pada benar, ini pada benar. Udah. Itu ada konek nih. Ya, Bang, ya, Bang. Yuk, yuk, bareng kita kolong. Yuk, kita. Ayo, mukbang, sekarang mukbang. Yuk, kita mainkan. Ya. Tuh, itu makin dong. Kalau dia proses ngajang nih. Dari restoran, mau tutup restorannya. Tuh, pasang. Mantro aku mau keluar saja. Ini masih kiap, nyo. Hah? Kiap, nyo. Ken. Saya rasa. Liaga. Boga sampun sayaga. Jani, pesucian masih sampun sayaga. Suka siaga. Ada yang ngono. Nggih. Nyapa suud kolong ajang, mara kolong masuci. Inggih. Mangkin ngajang dumun. Mangkin ngajang. Sepuasnya mangkin. Telaseng nyén, pang ten tiang pocong, alian sareng desa rai. Ah. Bé buléné dadi ajang, kaparné dadi tikehné dadi ajang tuh, eh. Wah, udah nak ajang tikeh. Tuh, anu, bang penting tiang ambil buléh. Bila perlu, kayak ke Ayodhya, Bapak. Masih ada kalah Ayodhya, Bé. Asal tumpah, gua seduk, apa tepuk ajang. Terus. Salva kéné cari bucu pecah moyong. Cang sistem aja kan dia. Om Pakulun Paduka Betara. Serius ya? Ibu Patih Paduka Betara Marang Gedé Kupat. Anu marang wonten ing Rangga Paduka Betara kalangan. Raya, ayo, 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 sana, kejang, kejang. Iki mereka nang kalah, ya. Itu sebenarnya manusia diri. Ayo. Beli Agung, alon-alon, samsa api, Beli Agung. Andus itu, andus ini, andus. Wih, ngajak api lu. Tapi, tabungan. Ambil di sana, di sana. Aduh. Sut, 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 sut. Eh, tabo, tabo, tabo. Tabo, tabo, Gék. Tabo, Gék. Nggih. Wis kenange. Aduh, aduh, rauh tuh. Bapak teh rauh tuh. Nggih, Pak teh mawali durus, mawali malinggih dumun. Anggelis kena mungkin. Alon-alon, alon-alon. Pegang, pegang. Pegang, pegang, Bli. Alon-alon, di bangta manusia. Oke, bagian, itu bagian. Tagih ke sana, Yesus. sampun polih, ajang nggih. Lebih dong. Ampun. 11, ukut. Napi? Foto ibi ngaénang kola ajeng. Gulingé, Yon. Ampun, ya. Lawaré maknyus. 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 Ajeng-ajeng nasi pas. Pas. Nggih. Begitu acekan idup to dong luwung sih. Nggih. Mangké sampun puput, mangké sampun napi kayun Ratu. Nah. Lugrayang titiang matur amatya, majeng ring Ratu Ida Dané penonton sareng sinami. Punika wau wénten gegatuhan titiang ritatkalaning titiang nunas sananing boga, margiang minakadi taksu cupak, neduna minakadi taksu cupak, masolah ring ajeng jung Ida Dané sareng sinami. Sangkaning tulus lascarya ritatkalaning titiang. Boya ja niki anggén titiang maju-maju mang nénten purun. Sangkaning titiang kawéntenan titiang marikanang jagat parahyangan. Wénten plinggih nika ring mawasta Kahyangan Alas Angker, nika titiang kepul nika pica taksu, ngayahin minakadi pepatih Ida, pangabih Ida sané maparagian cupak, prasangga purun taler titiang margiang ring ajeng Ida Dané sareng sinami, napi sané kamargiang kaler, kamargiang taler iriki sampun macihna kawéntenan dané wau, parencang-rencang Ida, manjing sajeroning angga sarira penonton. Boya ja titiang andel ring kawisésan, weruh srene kawikantianan titiang wimuda tui. Belog kadi sikian titiang dados pangayah, peprade sane wau wenten iwang atur tingkah muang laksana titiang, ritatkalaning titiang nedunang sajeroning taksu, titiang nunas geng rena sinang. Singgih Ratu. Amunika titiang aturang ayah. Inggih, amunika dumun titiang margiang daging-daging sesolahan sane mamurda cupak, pinawita benjang pungkur wenten malih galah lan genah sida titiang dagingin malih ngibur ira ratu jane. Sane mangkin titiang mapamit. Pinaka wasanane atur titiang, pinaka pamuntahe atur titiang, titiang aturaken parama santi, mapamit ring ajeng Iratu Dane sing sinami. Om Santi, Santi, Santi. Baiklah, para penonton, pencinta pesta kesenian Bali dan penonton yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama persembahan drama tari Cupak Sanggar Taksu Desa Serongga Duta Kabupaten Gianyar. Sekali lagi mohon aplaus yang meriah.